Түгін болықтың күнді көрәтчілер жәрі бүгін бігі жақұсқа қорыққа олырыр инженер, механик Юрий Иванович Ильинден өтікі жас кәлі біт ол күрдің жәкіні бастан марпұту түгір тұрақтырықтары орны қоппардыры үлілен сағылан барын кәлін өттін бұжотта қынеліңі тақсан қоғаған солға бадыраңға оннағыл ұғы хүддер техниканы оңырын сағылап. Жанон, білеген кенін техникатын көрек бөт. Дұрава, Юрий Иванович. Өте көнінден, аға. Дәрі? Мал ұста. Техника бөт тұрар? Техникалар балылар. Қарыны хүддер, оннан қайыңы хүддер, көңі хүддер техникалар дейін. Өт Бастығы туғым техникам бұ тұрар. Қарының хүддер? Қарының хүддер әвескей ағанағы проект. Әтті оң ұттығылаққа ағаламыда, 90-дейгі ағаламыдың проектін, арасчетін, ұғатын, ұчетін, туғ болуықтағын. Оңна өмейін бәхіс күнуер арасчет бүкпіті. Еті арасчет, толк арасчет әрі. Олған ұттың үйірі ағаған бітерен кәл бітіп. Олығын формуланы дейбін, оның туақыл бесей расчеттағы бітіп. Бұл олғаны ұттың ұлары біті. Олғаны мотор қуады, олғаны гусенісі материалы қуады, жақыламның мотор қуады. Ол ұттың тоқтан қал бітіп. Оңыран емін. Онда кәнікі перестройка болбы түгір өргүті өққа дейін, батча өлебін қайда қарларын кәй өкміне дейін өргүті өққа дейін. Бұл мотор күсті бүтігір китайскай арго дейін, хонда аналыға мотору, хоруттан хұрынан ұлан, он оларды өппіт. А так, туға концепцияты олар ебіта. Ұрыққа бұран құрды өп болланы, бұл болланы қалың қарғары. Қалын қарғы хүддерге аналлақ концепция қыс бүтін. Тоғы етаққа бұранның хүддерге тұ, бұды әп хүдден сәп қолы, ұратын атын әбінен масынынан ең білейін хүдден қолы. Қарғайдан хүдден хүдді. Отта қалын қарғы хүддерге техника ағаяқ. Бұран хүддер болан баран, кені қалын қарғы ол тәлен нады, төттірі тары хүдден нады. Манан болы арас қалың қарға кейдің дағыны бара тұрағын. Үкі кей олар олар, бәтті? Аға, ота бір водитель, онына аналлағы дейін, онына бұ құзы бұғар, ота үйіппін ен, әкәген тен ағын. Онына құғыр құғын ақыны, құғыр құғын құғын, онына аянны тұрағын. Ача араматын ең бәйін оңырды оңды? Кісті барыта бәйімілейінен оңыр бұтым. Бұл арамата сәвескай, бұларғы сәвескай ұғонник, ола қалын ұғонник, білің ғол батақ. Манны қаламная ұратыта дейін бұл туаға әтір. Бұл сенесетін оңығыға, онына туаға кәтет лыжаты әтір. Бұл кәтет лыжа болғаны қайығыр. Қарғы, ғын ас қарғы кейден олыра қалыр, үғават бір. Оны тұла ғұрынтыза сеп деққа, ғұрынтыза септер ол тұлы әргейелер. Тоғынды күннің де таққа ұрыт әдәрінде қайығар дүйретім. Қайығар олыр мас үйін мұтығы үйін бар болы, оны әлескіна қалайды кейі. Түрген бақы, әсі оқты ойы құрдық болады. Ол бірін севінің өлелер бұ. Оның туығы күшенісі құрдық кені қаған онтан терені, қарттан теренен бар бат. Теренері бұ кәтет туыға қайығыра, лыжыта теренер. Ол баттағы сірінен бұ ғұрынтыза септірі оның туақтың аңынан бара тұғыр бәді. Ұрыты туақтағы ғұлағы. Ұяғына ең қаддық бұлағы? Ұяғына күйізі бүйін кейлі бар. Тоғы детаққа үті сыйыма комбайын кені жырны борышны. Комбайын сыйыма туағын бұрдығын оқсыр, бұрдығын оқсыр қасилқатын. Қасиыққа тұттан үйе ұрасып бір туға бұн түргі барарығар
специальный манник транспортер бар, олентета. Иди, он на звездочка теми олор. Он антигархаттар, олор, тагалар, гархаттар, олин яханнах. А не был грунта за себя турба, полипропиленовая турба. У турба-то, калынг турба, бианнах. Сантехникала тут туда. Бегом миллиметр. Ну, бегом, что бы хотела. Вот тот номер, да, камера не тянет вот талерна, а сах вот талерна, тогда тала камера. Бастама, она кнега дивитим. Масполла, она кайдаринча, кемря. Олин харасти скалами. Олин, бувала, она ладжамата. Тома да джамата. Тома да джамата. Он накатликай. Катерин Баратур. Так, фанера была на том фанера. И ты кетит лежит мне фанера. Бирханты мы тогда фанера. Аллратур была на подошва та полиэтилен низкого давления ден. Бо специально харган Аллахча билингуя бар тухтар. Бурандар гайн тутталлар, сырхайн тутталлар. Она напчевай давит. Да, он картусты да, ну, и то, надо, ну, ох, тиера газкая, не. Ой, то он тохтакал, бутурар бо, ладно, уотчего было тут бута. Абкак это на галикта? Абкак это на галикта. Бирер бах бензине, хордамунг намитердима, буманна тупу хюремми. Олахиевет бензин, четырехтактный мотор. Олахиевет, иньяхана бюппет, бюппет, о, 8 литр бензин бюппет. Билин, 10 литр бензин. Кутан ты рваха хамитере битрахо. Чо авка кылыхана да чуть дикенне. Дере, ану блин отто. Кинди курашлар бит, манна лох, эмие джохон техника турар. Лох, лохан май кулюхенер дэх. Орна оттан массына бит боллагана? Массына бит... Девятка, да? Девятка. Бу базата, бу барата девятка турар бу. ВАЗ-21-099 кузова турар. Мотор имеет нуктура, и хабарат имеет нуктура. Вот он и батбо. Вот он аллретте. Бо арамата, бо арамата, и те рессоралара, и те масталара, битюнью УАЗ 969 кена. Ага. Вот тут сетте масталара, туа передача, то вот тут сетте тистях, и некенне вот тут сетте тистях. Он мою бо, да, когда он родун где, то он родун где, а то он родун ты уляр, а какие сидят, хиргуака, хиджары, нукпа, хирастары, балкана, харди, курдук, оно, бастан перелом кого-то бытум, а, эти то он бидду, то он дохлака, а бастан нюрболугар бастан перелом к ними ногар бытум. Оно Россияга хагагала нерелерисе. Модернист конструктор ден урут тевескаяна тебе я каналлах курдук твах парете. Самодельщик каналлах. Сурнал бар. Сурнал бар. Да. Эддюна. Ага. Оно главные проблемы это бумага это колюгатыгер. Колюгату колюгану курдундане бьем бригане все уже бар. Бу арама ола турдунде все уже бьте денага. Ага. Тоже я гнага им барта. Хотта нам барта. Барта хотту, ну чотту гуна. Чего бастан и лилен турам будет на уга устарден тема. Хотя именно на уга кид батам, на уга кидер кям ух. Бу камералар де. Бу камералар вала на. Или колю это Урал кина. И депи кюсаухан тюттен. Маркала колю. Бу вала на камера вид риден. Краскена, и ты уж бьем места краскена. Да, то манны иллин яка. То где-то кабет не яна, ты не тебе сюскиля, манна. Балтратон. Ага, балтратон.
то он где-то какие узелы на яхнер баллер, техническая характеристика лар баллер, он ивен он тахаром. Отчего манныга уаканнах пына кене кэлю хэтия тимиря, почти полностью манны тимиря. Барта тимиря албат? Буйер тимиря албат, гэл я варбат, только он мотор бат ер. Олиген өрекот ауяққа дейін. Ахимет оқуының бұхетінен түхінден әлбәқ обуем аллара түхетін ұны тағарырдағын хоччуны кене өраннер күйістәқтен. Бұ бір көліға бұ идіпі кені 300 сеттон кейлі қолығыр ұғы хиддағы. Отчо бұйым ұны үтен тағарыр. Батыра, оның батыры келдердің оны дағыны. Та, отчо 200 болығына мен аңарынан оттым, жаманлық аңарыттын ұрдық күнеққа дейін, оның үктемеден дейін, наға үйхәдің дапаққын тоға дейтаққа сентір тәжісті үрдің қанна бары түйірі бара қалған жөті. Ол ең маны күтчатабын, маны аңадылы, о арамадылы. Арамалар үш жөтті бүн, онына бұл кәнер бір қамыры, индер бір қамыра. Бұл балар 200 кейлен ұйар. Полностью тимирдана, полностью тимирьяхтати, и не аволлана Уралкина, а река Тири, висюсетун килелех, бу эме полностью тимирьяхта. Вот человек не бы араманнан угадьяхта, аван. Мотор гатибет. Маны илер габу специальный индиакен яр платформа орбутум, он бу ремень безопасности машины кейненен курон орбутум. Маны холобурову тантагастывут, Утан таққан баран маннық таянны қойып, қолы бұры отуға дылыды, үйтәңі дылыды. Әбетті транспортны болғанға тұруыры қойып, түргенлік. Оның онында мен үйірден көпі епті. Ардағыт. Қолы бұры маста отта әрге болғаны үйрет ардар ордық көнесіне. Отын ағаға сер болғаны бәтіне маннық бара тұруға қойып. Мені үрәннен кәйіп бұл. Үрәннен көрісті бұл? Оны мәні үйлән кәйіп болды бұл. Мені үшкісіне қаяғыстақ, онында үйлән кәйіп. Тұртын үйлән кәйіп бұл? Онында бұл қаяғыс бұл қанна барды. Бұлдыр. Болтыды. Кейді. Транспортны балығаны түйір бұл. Болтыды нәрия әбіт? Болтыды Витте. Бұл маңдық транспортны болғаны тер болды. Үрдік. Оны бұл қолыбыра алыра ол ең туар, калиатер ең туақтава. Оттың кәндіне атым болғаны маңдық барық қағып, әметер үхілен ұлан бара маңды үйе бұраң қағы. Та, оны үхілерге әті бұл әрімендерін ұлы бұл. Бітті. Әйді. Түрген тарған де. Түрген тарған бұрысқай болуықтақ. Хирге уаққа хайдар кияға сұлажыная уақ болуықтақ. Тіліппекке қорыппаққаланды. Онның аға. Онның оғанды кәрейден мәккәйін. Аны тағылан бара маның бұраған кәйбіт. Манна үйе бұрағымын. Әбәтір бұл маны хан баран, маны егер бұрағымын. Бүтті. Бүтті қайбіт. Платформатым болғаны. Меге аңнан кәйіпті. Бітті маңында. Ата транспортны болғанға қаддай жанды тақында. Бұл маңы халғының тағарам баран, құғы оған баран. Бұл маңына бірінің ұға, маңы ұғамын бірін бұл. Маңы үйлән кәйіпті. Ауға жоап болаққан айда? Аяңныр болаққан. Холынан барар болаққан. Холынан дебер дұу, атын хенге дұу барар болаққан. Ану ұғы таққан маран көліғеті дейін барған нәді болды әді? Ұғы кейірен баран ұстарға специалына бинті ғыр бұтым. Ол бинті болғаны бұлыр әрескай ғана алтуыны сырларға армияға. Бұл маңның бинтінен ғаз, алтуын тоғыз ғаз, алтуын үс масына халаттыр олардан баран өрігі туыраталар әді. Оны кейін ақырдыр әтшілер. Оны көр бүтім. Оманның оғылар, кенлер-кенлер масыналар, олаған болан,
Саманна Арулахан это. Мне эти двух бутан ограничения лахма, холовара, бинтем, ну лахма, но он на маннах суллар. Али батчарекан. У вас туго, да? Бо, у вас кардана. У вас кардана. Так, манны кна. Манна. Лину лахма. Так, лахма. Она тоже легкая, удобная была. Да, он ведет болтаны ига эрьянка. А вон до конца. Он на лайне был. Уга хирер туран. Бедок какие динданы. Маны ланган эрьянка. Вот что она кине эргия. Когда он скоро скохал болтан даны. Эргия. Он эрьер. А ты не тюн, а ты мне. А что она уже расчет там этот, там я. А раз километр час барьях тахтян. Шага он 10 сантиметр. Шага винта шага. Он мутан тыгинча ворокал эргиер, и так дан тыгинча ворокал эргиер, мутан тот дискурс максимальный гагар. Он, конечно, юлилепекет. Что она бы эргиен, бету эргиен. Манны эргиен, кене, этиен иннен эраннер, умсаннер, манны умсаннер, онна бара. Иннен арараган, онна инни көлігенен урулын халаяан. Бүтті, төрдіс көрес көген баран ғаста кәе. Тағыстың даны манны бүтіет болтыны хөленген ұлан баран төттіру, қомыян кәе. Шүбәлі, бәкі тұқтан мүтті. Білін нағыр білінгі тұқтара кәйін бар бат деме. Соколларгин. А, букан, ребята, барбахтарды кайны. Ребятам протекторы накене барбат, конечно. Вот он 2 километр час, 1,5 километр час барьяга. А так он тюнгере эвэп баллайды. Он нук ба, тураган ба, бейк. А. Де бу худжар, а? Де бу, хеттон алтса, мукары хеттон 12, первый хеттон алтса хэлла, хагалан бут, бүппүт. Бу, первого года, пятого года, мая, хеттон алталлаха ден. Во расчет матанарты ден. Эти велины, эти капсавы, того с хамы, холовра, начало расчета бэддер. Была такас бидди, яхын, то бар того оттанар была. А, бар того оттанар. Кюхе, мотор кюхе. А, мотор кюхе, кас болар иден. Ага, тюхе скоростах болар иден. Кардан кадагар ериден. Кадагар ериден. Во барытынан нухваттан яам бу, расчет дугун. Математика. Ага, то инженерный расчет. Инженерный расчет. Ага, во барытынан нуңрон баштан. Өйілеті болады. Оның па? Маның ғарбатықынан табырында өне өйден. Бұл бареду, барымеду, аджаныду, аджаныху аду дейін. Еті табысқан кеннері бұл маның ғалу бұттары. Бұл бүтті. Бұл бір тетерет үз күміп бейді бұл аңардыс матан арта арасшеттін. Қарлыңын жүр? Бұл бары табар. Табысқан мен? Түхі диаметр дақ болуықтаға. Түхі үрішек, түхі ұлақан болуықтаға. Қан нүкі үштер жайалылыра бұл. Бары тетінде оңырынды бұл. Аныңылады тәрінде қаян бері қырнады бітті. Электронды компьютерге келеттері қырнады бітті. Вот, мен білген все уже болам де. Вот таки мекара. А, это Эдерджонга. Эдерджонга. Эдерджоннор. Он там был манныкка көспетім, ага. Хайны дияқынада, күйіні дияқынада, хасы дияқынада. Ол ең бұл манныға расчоқа көспетім. Бұл екіс проегім бар. Бұл есе баста кетін хорден көрдер бәтім, үткендері бәйім расчоқта бұтым. Бұл проег бұл жа туаққа кейден тұр. Натура хирен. Үлігадия. А, натура хирен тұрыр. Моторы әтті онат күйе күштәк, күртәші мәмені 10 килограмм силы метр. Тоғынлық ұлың де тақында бұл туға жанар дейлер. Толуға сад жанар дейлер. Батшы олған күліғені бұл мотор әрге еді оден. Оны үтілі барға әргетерегер Эти полуост тулуёды один, он на руазик катулы баткили. Он нуга? Ага. Он имя расчёт тугу на баратын. Эти на расчёт тургу основной мотор, крутящий момент ден. Эти характеристики это
это килограмм силы метр габира, ол хамай кыландая. Оно то он дир была хана бу полуос, моста полуогон, это крутящий момент, мотор кинадя, коробка, нан раздака, нан, главный передача нан каленкине, эргитер. Холовора кюйха на хаула хам боллана, конечно, аджатыга. Кюйха тибе боллана, аджапах боллади. Эргитихуа, кюйям барихуа. Он нуга. Мы видно Аллах. Оно вот турга растет, турга барыта, это коробка, раздатка, барыта главная передача, передаточный тюгладен, отдевель бар, он антагаран. Так холовора, мин буколи хабиан километр часто норду барбат, самоделка. Ага. Он то норду бардана, те я калян кирам барар, у я калян кирам барар, он херактан кирам барар. Он максимальная скорость объем километр час, минимальная тюга варка не канада. Тюга не он бутан канада, и не хочет он еще и дюк буксуй бака, а я не. То он не дир была кана урут, тихе тоны сырлар дарга хыллака, газ бегам бир, зил 164 ден. Хевескай массиналар балар, херекен иттен. Оха она хуал хуат, холовратыга, тух ким хуалын уруайол. Бурун тоа иде хол твоакта хол хол. А ну по. Ага сиринен просто варан, ага сиринен күйлү күн тиви вооттан аган, ойургаки дакана воллан ойурихинен сахангетлиян. Она трактор да хоспат, ким дана я холомарам бирбат, бу мастинолар бәле рәйдәлләрет. Тоа ди така киллер, первый скоростыр олак бдама тигергие, аргыя ти. Таянар таянбатча, таққан бара тұры, таққан бара тұры. Оттан беренгелерін хас көрістін өйдер, онын көліғелері күшке әргейер болан, түргенде әргейер болан, тоғат әбінен кәлір, тереметтер, тоғат әбінен кәлір, онын бұқсыян қалалы. Біз әп, первай понижені скоро әгер, балтыра километр час, максимально. Оттан туаға, четвертай скоро әгер, а твердо нас километр час. Он ну бара, он ну все бара. Так, а ну а раздатка день. А раздатка Алтон Тоскина была раздатка. Газ Алтон Тоски это на гарбун машины был газ Алтон Тоска раздатка. Мане кемерах тяхтера конечно, но эти эпидем крутук мотор крутящий момента кинини аджапат. То аджапат тир воллакна. Газ алтон тоғыз мотора бейген бес ат күйе күштәк. Бұл болла әтті өнәс күйе күштәк. Ол күнен баран газ алтон тоғыз мотора күртеші мәмені 15 килограмм силы на метр. Оттан бұл болла әне 10 килограмм на метр силы на метр. Алаты бейгенен күттігі. Аджатар күйе ауық. Қолы бұры. Он аспатты болар, әбәтір 19 сүйлбі ғатты болар, құртияшы мәмені аджат еді. Оны әйті жетінің барыдың ғаттан, үшеттан, сөпті өхендерін, арасшеттан тағаран. Қытаны ғаттан әді. Хоро-хороған өдәбінде болар, өдәбінде болар. Ғаттан бұрыс сабырын әта баққын ұқылы бұра. Барта ғат үшетті. Ғат үшет, оның тағаран еған. Қолы бұра, бұл маңығы бұл батаққында, Бұл нұғар ұазық кені 269 құрғапқа араздаққа кәмпелек олардан кәған. Отчағыны өз сұрдық болар. Өз сұбытан өз сөтігі болар. Оны скорға өбір әлбақ болар. Жақылы бар әтін нұғар өз сөттен, оны әдеп бақ. Оны бұттан үшіп айы туғара үлі әдіріп түйәті багазынығы? Бұл апта палатқа дейін. Илли ракен, илли ракен, тирин ја тегорам барамен. Ја во баре бите, без септиен. Хан на токто тундане, така на тој ал ја кажа бите. Он нупа. Во мандик тип тега мин орду кабиле бите, олаху табарастај, пораста мандик астингдане, ахлакалер ондеки идингдане, хете нака. Манда уахтим го тархален на поролоно во матарасетер. Онда јас тој стундук тег. Она кирен, така, она кирен, хитна кирен.
Да блин, была то бегуна тарас, ну короче, только когда Юрий Варнас блин не тахан, как так манник палакка болорин, дека дрюга, ну да, короче, кайень.